ntahembwa amaze ahubwo natwe amaze amaze amezi atandatu atarahembwa, ego amaze amezi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu akora atarahembwa. Yawe mugenzi, n'amahoro nyakubahwa. wari kurandondera hanyuma nabanje kumviriza audio zawe ndavuga ati reka uyu muntu ndamuhamagare, hanyuma wampamagaye mbanza kukwikabusha kuko ndako nazumviriza neza zino audio zawe. ego Gatoya kugira ngo tugende gatanu kuri gatanu, ndashaka mbanza nshishemo tuno ayo majwi umbwire ko ari kumbure icyo uvuga urakivuga tubanje kumviriza aya majwi yandungikiye kugira ngo twumve ko gitumye tugira ikiganiro ari cyo nyine ari iyo ntumbero, sibyo? neza cyane. Mu gukora ibintu byo urazi ko ndabikora kome ikiganiro, nibaza ko aho twahuriza, hanyuma amajwi yawe ndiko ndayabika, ivyo tuganira byose birumvikana. neza cyane. Gatoya amajwi nisunga naya Ahora nyakubahwa n'amahoro arindereye ivyo banyakubahwa ca mwafasha byo kuri mwaba mukoze byo kuri iki kibazo ca Nzeyimana Superas ari muri Saudite. Ego mwaba mukoze byo kuri mwaba mukoze. Ego nuko niko ri mufashe mwaba mukoze ari muri international. Sorry nyakubahwa n'ukuri ukifashemwo muzoba mukoze. Je ndi terasi ndi umugabo wiwe, je ndi no mu Burundi, ndi mu Burundi vy'ukuri. Ego abo nagiriye mfatiye amadeni bose vy'ukuri bashaka kunshira mu gace kifashe n'umuzoba mukozi. Ego nta kawifa afise karitamwo kakavamwo. Nomero yiwe rero ni amahoro nyakubahwa, amahoro wiwe neza, natwe turashima Imana turaho. Hanyuma ndi umupapa ndi no mu Burundi. Niho arafise ikibazo ko twoshobora kuganira. Sinzi ko mwompa umwanya, sinzi ko mwompa umwanya tukavugana, tukaganira. Ego byoba byiza cyane, cyangwa mukanyegera mukumviriza amawodiyo yanje. Nuko yapfuye mu Burundi tariki 20 z'ukwa cumi na rimwe mu 2024, itariki 27, itariki 27 aca agenda ku mubosi, aca akora y'ukwezi, aca asubira muri kampani, baca baramutaransifera ahandi mu ntara za ruguru. Bamutaransifera yeyo aca agenda akora ukwezi, aca aravayo agenda akora ahandi, aho handi aca arakorayo. Akozeyo ni hamwe twamurondeza, ego tukamubura. Hanyuma uwo bamusubije muri kampani, bamusubije muri iyo kampani ya ruguru, ubu baciye bongera baramutaransifera bamusubiza kuri ofisi y'ubwa mbere yashikirako, niyo bamusikijeko. Ubu rero bamubwira aje ku kazi atarigera ahembwa n'umusi n'umwe. Rero banyakubahwa turabituye, banyakubahwa mukidufashemo. Ego ni Nzeyimana Superas, ego mukidufashemo muzaba mukoze. Gira umugisha. Je ndi umugabo wiwe, ndi kuri iyo terasi, ndi no mu Burundi muri turi muri komine Mpanda, umutumba Musenyi Gacimbiri Gicuba, nihomba kuko niho nimukiye. Nuko provinsi ni Bubanza. Nuko kidufashemo abanyakubahwa. Ego kuko amadeni y'abandi araturembeje, bagomba badushire no mu gace, niyo mpamvu tubituye. Icambere si ukubatanga audio, urumva? Yego
mwe muba munkurikira nama nababwira mu gutanga ubutumwa uraramutsa ukabivuga muri audio imwe. Audio z'akajagari nk'izo n'undi muntu azozirungika uzoza usanga kumbure dutevye kumufasha kubera nama navuze ibintu ukuntu umuntu abigenza ni ukuri wese ko wabikoze uraramutsa yego ukivuga ukavuga n'ikintu ushaka ko tugufasha ukavuga amazina y'umuntu wawe ukavuga igihe yasafiriye ava mu Burundi ukavuga igihe amazeyo ukavuga havuka umwirondoro wiwe nawe n'uwiwawe ugaca uvuga n'icyo ushaka gukora nshaka umuntu abareze gukora afite ingorane n'izi n'izi ati naragerageje guca aha n'aha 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 iyo nje kuzumviriza rero wowe urabaza iminsi nguma ndazumviriza nkumva ntibijanye ahandi warungitse uri ahantu hari radiyo kandi ivyo navyo ntibirekuwe nama nabivuze uja ahantu hatuje nimba ugomba kubona bagutabara ufata umwanya nawe nimba ubabaye ukicara ahantu ukavuga ati reka ndugihe audio ntuje nito ariko wewe nkaho audio zine mu kajagari gusa urumva yuko n'iyundi muntu azozururika nk'uko nuko urusanga navyirengagije kuko umenga ni vya bindi vyo gukina nyene ibaze nko kurungika audio yibeye mu miziki nk'umuntu w'umushinga ntahe uzi icyo uri kuratabariza urumva ahashatse kugira ngo ntuhure n'abandi mu kurungika audio muzoze mwitonda murungike audio ndende imwe ikubiyemo icumviro cawe cose iyo ndayumvirije nanje ishobora kumotiva nkumva ati uyu muntu ibintu vyiwe birumvikana reka nce ndamuhamagara murakoze ibintu vyawe rero n'akajagari urabisubiramwo guhera kuri kimwe sivyo yego utwibwire hanyuma tubwire icyo kibazo cawe uwo muntu wawe aho yasafiriye ava mu Burundi igihe amazeyo iminsi amaze guhembwa nimba muvugana nimba mutavugana amazina yiwe uyavuga iyo avuka vyose n'ikigo cyamusafirishije hanyuma uraza guhereza ku ahantu uba waraciye utabaza canke usaba kugira ngo ahembwe ntiyahembwa umwanya ni gwawe tangira kwivuga murakoze nyakubahwa murakoze kandi ndi kuri hoterasi yego kuri hoterasi mu Burundi n'abantu ndi muri komine Mpanda umutumba ubutumba Musenyi porobese ni Bubanza icyo nagomba gusaba rero madame wanje yaragiye gusafira agenda gusafira ku kigo cyo ku Buterere ikigo cyo ku Buterere cyo muri Ntuzenya cyo kwa Peter cyo kwa Peter Buterere nibagiye izina ni Elfayede ninde Elfayede hanyuma mu kujya gusafira muri Elfayede itariki 20 z'ukwicumi na rimwe mu 2024 niho yaja gusafira atarugiye indege aragenda ku kazi itariki 28 acagenda ku kazi ku mugozi arakorayo kwezi kumwe ahagiye ku mugozi umugozi yaramutiza telefone tukavugana akaturamutsa akavuga nta ngorane mu rugo nta kibazo amaze kumara y'ukwezi umubosi yaciye madame tuganiriye ambwira ati umubosi yakomba aje kumugura umwaka muri office ariko baramuzimba bamuzimvye avuga ati ngo ndagusubize rero muri office banzimvye aca musubiza muri office amusubiza muri office baca bamutaransifera ruguru niyo bace bamutaransifera aca aragenda gukorerayo amaze gukorerayo baramubwira ati wowe rero umubosi niwe azoguhemba agiye ku mubosi ahijwe twaramwumva umubosi yaramuha telefone tukaramwumva tukavugana akaturamutsa
kavuga ati jewe by'ukuri akazi ni sawa munsengere yegomye aha aravayo aho ntarigera ahembwa aravayo yongera asubira ku wundi mubosi avuyeyo bamusubiza muri ofisi ati subira ku mubosi umubosi aragenda arakora arageza igihe aho bavuga ati nkeneye ko tuganira n'umuryango oya baramwima telefone nkeneye ko tuganira n'umuryango baramwima telefone mwiyinga bayimuhaye twavugana rimwe ataho nta ngorane yongera aravayo aravuga ati rero jewe ni mu mpembe ngo uyu mubosi niwe azokujana kuguhemba acagenda ku mubosi agiye ku mubosi baca batanga ibirego ngo uyu mugore akunda telefone ngo ntimuze mumuhe telefone aca aragenda ku kazi agiye ku kazi baca baramwima telefone ni hamwe rero umushikanje yaci wawe muragira ikiganiro turamurondeza urabona twaramurondeje tumurondeje ariko Imana iracamwo turamuronka aragaruka muri ofisi agarutse muri ofisi aratubwira aca kubagenza aratubwira ivy'ukuri bari baranyimye telefone yuko tuvugana muri ofisi barandeze yuko jewe ko nkunda telefone ngo ko nkunda telefone none ukunda telefone gute kandi ata telefone ufite wayikunda gute ngo je nagumye ntera induru kugeza n'amasengesho twasenga urumva yarakoze baca baramuzana muri ofisi baca baramubwira atakunda telefone cyane ageze aca arasaba ati nimungurire nti nimunjane ku mu mpembe araguma ngaho agumye ngaho bamujanye kuri banke bamubiwe yarapfuye ngo subiramo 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 ibi vya banki tunavyumvise waravuze ngo bamujanye kuri banki amarizo aranse yasavye ko bamuhemba bamujana kuri banki baca baramutabuka umviriza sindiko ndakumva vyari vyacitse bamujanye kuri banki hanyuma bamujanye kuri banki vyagenze gute kuri banki baciye bamubwira ati gama yiwe yarapfuye yego igama yego ndakumva ngo yarapfuye ngo ni kumuronderera iyindi ngira yari yaraheze biragira kumurihira ngira ngo baramusubiza muri ofisi aragumaho acaguma ati jewe ni mu mpembe baca bongera bamusubiza kuri banki kandi ngo bamujanayo wenyene barashigita basanga igama bavuga ati gama yarapfuye ati wewe ni kurondera iyindi ati kandi tugutaransifere ahandi niyo bazoguhembera ngo baca barabifotora iyo gama yiwe ngo barayifotora ngo babirungika ngo iyo bazomurungika baca baramujana baramurungika bamaze kumurungika amaze gushikayo ahindwi z'ijoro acaranyandikira odiyo ndayibona bukeye acambwira ati nashitse muri ofisi iyo ofisi nimwe y'ubwa mbere nashikiramwo yo muri ntuzenya iyo bashikiramwo ariko bavuye no mu Burundi muri ntuzenya niyo bashikiramwo bavuye no mu Burundi muri
muri entrée nationale. mm. Cyo sinzi no kubivuga neza. Nta kibazo ni international. Nabo murakoze. Nico nta kibazo Hanyuma mwabivuze neza ni sawa nuko nyene. hanyuma acambwira ngo niho twashikiye. Mm, Bukeye mhm, baca bavuga ati ngo tugiye ngo dusubiye mu nyigisho ngo baratureze ngo ntituza akazi. mhm, Ndavuga ati ati ntuza akazi, imyaka amezi umaze iyo, ati ntuza akazi. mm, Ngo yego ngo nico birego ngo batureze. Hanyuma aca aravuga ati abarundi rero ngo barabakoranya hamwe, babakoranije ngo ubu rero ngo ni kuja kubuza. Ngo aca araduza ukuboko ati jewe ndi n'ikibabaza, jewe kuva shikino kuva nja ku babosi ntibarigera bampemba. Ni igituma kubera icyo bataraguhemba, bagumye bambwira ababosi nibo bazompemba, barinze bantarensifera batarampemba, kandi bambwiye ngo igama yanje ngo yarapfuye. Niko bambwiye. Nabo baca bamwishyura igama yawe ngirakora, ngo jya ku mubosi ngo niwe azoguhemba. Nawe ati je sinza ku mubosi mutabanje kumpemba, mwagumye mumpenda ngo umubosi azompemba. birumvikana Ku mubosi birumvikana. ngo nyamukenyezi nawe abarongoye ngo yitwa ngo shaza, ngo yitwa shaza. Aca aguma avuga ati ngo jenda ngo ndanga ibintu vy'induru, ngo ndanga ibintu vy'induru, ngo ndanga ibintu vy'induru. Aguma amwishyura uko nyene, nanje akaca abimbwira. Ndavuga ati ivyo bintu ndumva rero ziranyazwa. None amezi 6, none ubu rero ntahembwa. Amaze amezi 6 atarahembwa. Ego Amaze amezi 1, 2, 3, 4, 5, 6 akora atarahembwa. nyakubahwa, ego vy'ukuri niyo mpamvu twabituye. Yarongeswe n'ikigo ikihe kugira tuvyumve neza? Yarongeswe n'ikigo ikihe? Ikigo Fayede Fayede ca kindi kirigwa kirica abakozi bacyo. Erega hajya n'abagica mu gihe kigo bapfira muri Saudiya. Urumva abagicamwe ntibahembwa, abagicamwe bapfira muri Saudiya, abagicamwe ntibatabagwa. ni hajya nyene kirongowe na Peter. None wewe ubarondeye kwa Peter, urabandanya umbwira mugore kanakoze Peter umurondeye ati umugore wanje amaze amezi 6 atarahembwa, yakwishuye ngo iki? Akwishura ngo iki? Ce nturamurondera. Hirya y'ejo naragiyeyo n'umumarene wanje turi kumwe. Yaciye asesangura impapuro ambwira ati Imana sibwate ateye yego ngo ngibi ibipapuro ngo amahera yiwe ngo ariko ngo baramaze kuyacirako. None nyakubahwa ko bayasize ko, acambwira ngo kandi ngo ni amezi 6 ngo amahera yiwe ariko. None nyakubahwa amahera yiwe kariko ko badashaka kumujana kuri banki bamuhembe, kandi gama yo bakavuga yarapfuye. Ngo nico gukurikirana ngo jewe amahera yiwe ngo ndabona ngo ariko. Nyakubahwa kandi bakaguma bamubwira ngo agende ku kazi gukora, kandi ataranahembwa. Ngo nagende ku kazi ngo akore, ngo atagiye ku kazi ofisi irahomba, ngo nawe nagahomba, ngo ku kwezi bashobora kumukata ngo kuko atakoze, ngo no mu kigo ngo ntanja ziriyo. Nukuri oya uramubwira guma akora, urumva? Uramubwira abandanya akora, ntibaze bari nk'icyo bitwaza ngo yarahagaritse akazi. Ayo mafaranga erega niyo boya hajya nyene hajya kuri kya kigo nihari. Nihari hariho n'ubundi twakanye iganiro ejo, amahera yiwe y'amezi 5 nimba 6 nyene yanasha nk'icumi. Aguma akora ahembwa ikigo kiraho no kuri birira amafaranga, we ntahembwa nawe nyene.
hanyuma rero umva Peter ababwiye ati amafaranga yiwe ubwo Peter azoyabaha nta ngorane, ubwo sigizima mwumvise naho tuza kuyatora. Kandi hajya kwa Peter ubu ngo amafaranga yose mm, ngo bayarungika hajya, burya hajya sinumva impamvu atayaguhaye, burya niwe yafise. mm. Eh, Niwe yafise, ahubwo urasubira yaguhe. yego. Niwe yafise. Hanyuma, Mm, hanyuma rero ngo tawa ngo mm, mubwira ngo agende ku kazi nyakubahwa. mm, Madame yamaze kugukirwa. mm, Naje abona atoreye amadeni bagomba banshire mu gasho. mm, Vide recherche baramaze kuzizana. mm. Yasigiye abana bane, babiri ntibarani. Nta n'ubwenge bazi, umwe aronka uwundi n'umucuko, ndi umupapa mu rugo ndi umwe, babiri n'abanyeshuri, urumva n'amadeni yose ampanze bagomba kunshira no mu gasho ahubwo nyakubahwa. urampiza aba video recherche ndazerekane babone yuko babone ko bakwegera abantu. Yego. Iyo wifise nko washifatura ukayimpa niko ari mwijoro nyene. Nuko ari mw'ijoro nzoca ndamuha mutamakazi abanze avyimpe. Mm, Yego, ndamubwira ati nukuri jewe nimumfashe banyakubahwa, mm. odiyo ndazirungika nkazisoma, ahandi naho ndazirungitse amba zisoma akaca areka kuzumviriza sindi. Mm, Ndamutelefona ubu ambwira ati ikibazo ca Nzeyimana Sipirasi ngo jewe mhm, ndiko ndagikurikirana. mm. Yacambwira ati ngo rindira ngo kugera kuwa Mungu ngo nzokurondera ngo nzoguha inyishu. No musi kuwa Mungu namutelefone irasona irihereza, maze kuyihereza nongera ndamutelefona ibaca bambwira kijimiji. Ubu Ba- rero nyakubahwa ndindiriye jo naho mm. ingene bigenda. Madame nawe ndamubajije ambwira ati nukuri jewe ino turindiriye ejo ngo itarike zitanu ngo turabe ko batujana, mugabo ati sinzi, ati nivyo gusengera ataya amezi ni menshi, kandi jewe gusubira ku kazi ndumva inguvu zamaze gucika. Oya Jewe nukuri naho mureka agenda akore, kuko urumva bajya amafaranga mm, barayakorera bakayarungika mm, kuri ntibayabahemba bajya bayashira muri igama mm, yabo, bakayarungika kuri mm, muri carte yabo, bakayarungika kuri ofisi. mm, Ofisi ngo niyo ibahemba, niko babigize, siko byahora. Ubu ni systeme nshasha mm, bakoze. Amafaranga mm, ofisi niyo ibahemba, burya w'amafaranga bazoyaha wewe kandi uzoyaherwa kuri ofisi. mm, Hajya Peter niwe aza kuyatora ayo mamiliyoni yose y'amezi 5 mm, yose bazoyaguha ku kwezi. Ntakorera amajana mm. 9, si amajana 9. Umugore yambwiye ngo na majana 8. Okay, sawa, ndeka dufate amajana 8. Ayo majana 8 yose bazoyaguha, niyo zuba miliyoni 10 na zingahe bazoziguha ko sizi wabo. Ntibaze bagukatemo Mm, bagukasemo n'inoti y'ijana uzoca uzubimbarire. mm. Yego. Ayo n'amafaranga yo ni iyashu n'amaraso y'umugore wawe ariko arakora, urumva. Mm, N'abadukurikiye mm, bavyumve na leta ivyumve. Ibi bintu bareka kuba amafaranga yanyu mm. kugira ngo bayabibe canke bagire amanyanga babahe adakwiye. Yego. Uwejo yavuze ngo yaguma agenda kuyatora bakamubwira kuri kiya kigo ngo Western Union, Mm, ngo urumva ngo ntikirakora, ngo nta mwanya. Yasura yejo mm, ngo kuri West ngo nta yahari, yasubiramo kandi yasubiye ngo nta mwanya, mm, asubiye bwa gatatu ngo amafaranga ngo yarasubiye muri Saudiya. None warabuze umwanya wo kuja gutora amahera, iyo mureka akaja kwitorera nimba utarusha gutora amafaranga agasubira muri mm, Saudiya bayarungitse. Ibintu uriko urakora mm. bisumba gutora amahera nibiki? Tuvugisha ukuri, niyo uvuga ngo nagukote leta gize umunsi wose no ikota, Yego. hanyuma bakavuga ngo yasubiye muri Saudiya ngo nzongera telefone ngo bayagarure. Ariko urumva icyo kintu, Mm. urumva icyo kintu kweri, ngo amafaranga Ikiba. ngo yasubiye muri Saudiya ngo nzongera ngo telefone ngo amafaranga ngo bayagarure, ngo hanyuma ngo tuje ngo cituyaguha. Mm, Rero namwe niko bimeze, ariko Peter yafise ntugire ikibazo, amafaranga yaramaze kurungikwa. Hajya igisigaye nuko gusa amafaranga uza gutora uzo bakaguha inoti zawe. mm. Bandanye rero twerekeze ku musozo.
hanyuma rero nyakubahwa n'ukuri mm, madami n'ubu kubera irya nomero narungitse mm, akawifi ntako bafise mm, ubu mwana karitamwo kakavamwo mm, kakitamwo kakavamwo mm, ntaronka ingene rero akurondera mm. rero aciye ku telefone y'umugenzi nawe urumva baranka ngo bohava bayivugirako ibintu ngo bakaca baza kumufata ngo bakaca bamusubiza mu Burundi None bamusubije niyo mpamvu si waba bamusubije mu Burundi ntibamusubije iwabo mbeko bagira ubwoba niyo mpamvu bicwa n'intuzi babarenganya kubera ubwoba. niyo mpamvu banka kumutiza telefone avugire Mm, ko akurondere mm. mugabo umwe uciye kuri direct ukamurondera uramuronka ku telefone yiwe None direct je bishobora ega je nkoresha amafaranga yanje nta mafaranga yanyu nkoresha yo kugura amahera ya direct yabazimvye. yego Ivyo sinabikora kuko namwe ntimuhamagara direct muhamagara kuri WhatsApp. neza cane None wumva nosha ndenza ko nkahamagara direct ku mafaranga yanje kandi nkarenza ko ibyo nkora nkarenza ko n'amafaranga ya direct noyaronka koko oya nukuri. oya biragoye Aha rero bapita baravuga ngo mwebwe ngo mugenda kubivuga ngo kwa Daniyeli. Wewe ubu uravuze yego ati ubu mu by'ukuri amezi atanu bantu munkurikiye amezi atanu uyu mugabo ariko ararindira yuko Peter amuha amafaranga Elifayedi ihemba umugore wiwe ubu ntiyarindiriye ko amezi atanu uwo muvuga ngo agiye kuvuga kwa Daniyeli ahubwo reka si kuvuga kwa Daniyeli gusa ibi biraza gushika no muri ministeri bishike no kwa yego perezida bishike no muri yego nyakubahwa ambasade kubera urumva iyi nakamaramaza ku busanzwe. yego nyakubahwa yego vy'ukuri Urumva nimba yego bobo nimba byarabananiye gutunganya reka ubutumwa tububatangire tubugeze hahandi nyene bashaka ko bugeza kuko nivyo bashaka. yego nyakubahwa je namaze kuruha nyakubahwa jewe nukuri amarira atemba aja mu nda na madame no gusarayo azohava asara niyo mpamvu avuga ati agiye kukaza amahera ataranayaronka yohava turumura je ndabona na madame wanje azohava bamukurayo yasaze kuko turiko turanaganira kuri hodiyo ndumva ko yamaze kugera kure kure Amezi yego atanu akora amafaranga ahembwa yose bayashira muri Elifayede mugo we bataguha n'ikingoro. nta na cumi kandi bigisha mu mezi atatu ngo amahera ngo mu mezi atatu ngo amahera ngo muba muriko muritwara neza baraba ingene mukora ngo mukora nabi ngo bace babasubiza mu Burundi Yaritwaye none neza amezi rero atatu yaritwaye neza noneho rero abaciye amahera ni sava niko nyakubahwa n'abiri kandi aramaze kuyongera ko ku mezi ubwo ni sawa rero ntibamuha amezi atanu yiwe canke mu bwo gusa ntugire ubwoba nukuri Peter azoyaguha yose ndabizi nanje ibivyo vyo gusa niko ariko aragutevya na Peter ndazi niyo uzosubira yaje kugira ati wowe rindira amafaranga yawe nzoyaronka kandi uzoyaronka ntugire ubwoba. yego Mm. Iryo kosa sindumva nyakubahwa kwa Peter bagira andi makosa mugo sindumva bari amafaranga y'umuntu nukuri. Iki sinokibagiriza bagira yandi mafuti mugabo nta mafaranga y'umuntu bajya nimba ari amezi 10 bazoyaguha. yego Ego none bazoyaguha kwe nyakubahwa ahubwo uvyuke ejo mu gitondo babwire terega ejo narakubuze uho ndaje yampe ndashobora guha. yego ubu nabyo kazovuga ngo bayashije ngo kuri Western ngo madame arinde kundungikira photocopy Wewe ivyo azokubwira vyose muzoba muri kumwe uzobikora niya vyanka uzogenda ujanye imatera ashaka arago uce wiryamira ati nta kundi aho kubanje ndakumfunga convocation izi convocation rero wewe ingo tujyana zo kubisobanura kuko n'amafaranga natsi deni kugira ngo agende hari mbe mu kugenda mwatanze amahera reka dutanga amahera kugira abashikira ajya muri kampuni mwatanze angahe jewe natanze ntazibiri kuko nagumye ndamaze nijya no hino apana ubu je nka ntembera vuga nyene gerageza kuvuga ati precise nyene tumbereza ati natanze ayo hajya muri fayede jewe ayo natanze madame aca yinjira mu kigo natanze amajana 9 ibihumbi amajana amajana 9 9
eh, ayo natanze mu kigo indani ehe, kudepoza pasiporo bitarimwo. mhm. Kuko depojeje pasiporo natanze ibihumbi ijana. Umuriyoni burikubise. Yego. None umva ari Hanyuma zibiri. kugura impuzu, Mhm, agenda yambaye, mhm, canza gufata ayandi madeni no nyene. Kuko mhm, n'uwo muriyoni kugira ndaburonke nagumye n'akamadeni yunguka, umuriyoni 5 yunguka, 3 yunguka, mhm. 2 yunguka, 5 yunguka, kugeza hamwe mpize miliyoni 4 mperanye. Ubu ugeze kuri zine rero. Ubu mperanye miliyoni 4 mu gahinga, nivyo baguma bandonderako. Bazokubaga. N'ingorane nyakubahwa, niyo mpamvu nabituye mufashe mwibanga, kuko ngo bumvise tubivugiye ku mugaragaro ngo batabaza data kuba kudutwanira. Kandi ega hasi mwibanga turi mu kiganiro je ndi live. Nta banga Neza ririmwo. cane. Ibi ni banga, nta banga Rero ririmwo. Nimba ari banga jewe neza ntabaje. cane. Nimba ari banga uzoza ubigumizi wawe. Je ngaha ndarimena. Neza cane. Ego ko Ndarimena. namaze kubabara. None ni banga. Umugore wawe ariko arakora. Akoze amezi Neza 5. cane. Nimba uriko urabesha n'akazi kawe muboneza wawe gute kurabesha. Hanyuma Oya itari. Mm. nturahembwa. None ngaha ari banga ririmwo. Ahubwo ngaha ikisigaye niko tubyumva ngo Peter yaguheye amafaranga yawe yayaguhaye. Hari ikindi. Baca nona ego no gutelefona ntagushimira ati je yampaye. Uzoce ngaho uvuga ati Peter turamushimiye yagize inguvu. Ntuzoshimire jewe, uzoshimire Peter yaguhaye amahera. Ati Peter Ego. turamushimiye ya mafaranga yacu Mm. y'amezi 5 6 ati yagize inguvu yabonetse. Ego. Ego vy'ukuri. Ntaco Jewe wongera ko none ngo dusezerane. narababwiye. Mm. Jewe bagereza ni mu muhembe ivyo yakoreye, hanyuma mutume mungarukanira umuntu wanje asubire mu muryango arera abana. Jewe ariko uruhanama narushe, kuko n'ubundi ntacyo ndiko ndabona ariko arakorera. Ni mu muhembe amezi 3 yabo yarakoreye kamponi, ni mu muhembe jewe ndiha amadeni y'abandi, hanyuma mungarukanire umuntu wanje, kuko Mm. no mu muryango wiwe avukamwo baramukeneye. Mm. Jewe ivyo byose ndiko ndasaba mubona Mm. ko mutamuhembe, Mm. kuko jewe madame wanje arazi gukora, Mm. yo kuneta ku kazi arabizi. Mm. Nibafatira umukozi nabi, Mm. umufasha wanje nabi, Mm. nibafatira umufasha wanje neza, akore neza, hanyuma imyaka 2 ayikwize neza, ukwezi kira ku kwezi bamuhembe neza. Mm. Je nivyo bintu nsaba, bamuhembe aya mezi amaze gukorera yose, bayamuhembe turiho amadeni, hanyuma twifashishe mu muryango, kandi kuduhera tuzoba dusigaje. Babona naho katazi gukora, nibamugarukane asubire mu rugo arera abana. We yarabizi azobandanya n'akazi ahubwo ejo uzinuke kwa Peter umubwira ati ejo ntivyakuvugana ati mugabo ndaje ubuhoho rero mugerageze muduhe amafaranga ejo uzindukeyo. Mm. Ejo None se ejo uzindukeyo none kwa mvuze uyu munsi uzugende n'ubuseriye bwishi ucuvuga ati burya ngaha utayampaye no kuri sintaha je nce njyama ngaha uzura ko batagutunganirije mwe muragenda mukaja kurekera bajya ntacyo mupfana bajya bakora business. ni Wowe ugiye nawe ugenda ni warakaye ntugwane ntushwane uvuga ati je mutama aha ndiryamira kuko n'ubundi ni hariya ejo bazoja kumfunga uzure kuhava mm. ataguhaye ibintu atagutunganirije mwe ko mugenda mutwenga erega babona ko muriko muravyimba Ego babona ko muriko muravyimba neza cane. babona ko muriko muravyimba vraiment. Ndaba murakoze aha n'umuryango ntukiryama hafama wabasha nabona wamaze gucura intimba gose. Ni kugenda mwese mukavuga ati tuje kuraba Mm. kubaza ivy'umuntu wacu none ariko arakora arahembwa ntahembwa werekana izo avido recherche uziho ujya mugabo tiraba none ugomba bamfunge Mm. nari ideni hana ugomba bamfunge ko amafaranga yasohotse ni mfasha bayampe Mm. shaka gufasha ko Neza cane. ugiye ukihagarara ku irembo ugasungarara ukamenya ugiye kwa perezida Peter n'umuntu asanzwe
ujya n'umuntu sempre mm, uragenda yego, ugasungarara hariya ku kilometero ngo ukamenya ugiye kwa perezida Evariste Ndayishimiye mm, hajya ubwiye ku muntu asanzwe umuntu asanzwe rwose kandi mbere mubi agira n'aba bantu ujya ugenda eh, waratse ugenda waratse ati umviriza eh, jewe nje mumfashe umuntu wanje mwarungitse hariya mwacuruje kuko bana bacuruze ijya ni business bakora mpa amafaranga yego, mwamugurishije ariko arakorera ariko araca amahera mm, nta kuza murafite inata so rero nimba ataco wongera ko ndagusezere sibyo yego nyakubahwa, ibi tuganiriye biraza kugera hehe birakwira isi yose yego, kandi yego by'ukuri, ikiganiro mu kanya ico ukibona nawe cyamaze kugera kuri internet nta namwe kitagera yego, nivyo bapita bashaka zo turabafasha kubamamaza tuzobamamaza nta ngorane mm, bashaka kumenyekana tuzo bashaka turabamenyekanisha kumenya, tuzo turabamenyekanisha eh, nta kibazo niko kabisa je wampaye muri perezidansi ndomushimira, bamenye yuko Fayede isafirisha umuntu akamara amezi atanu atarahembwa mm, muri minisiteri bamenye yuko kwa Peter ubu ariho wiri gusirisimba umugore wawe amaze amezi atanu atarahembwa mm, n'ahandi babimenye kuko nivyo bashaka tuzoza turabafasha rero tubamamaze nivyo bashaka yego, ndagushimire rero yego, hanyuma egome ikindi naco ubu madamu acaguma agira ubwoba ngo bagomba bamwurize indege amahera yiwe batarayamuha, bamurije bomuriha yego, bamwurije ni diregitema hajya bamwurije ni diregitema apana kuja muhira hajya kwa Peter yego, bamwurije indege yego, ngo mu mahera yiwe ngo bohava bamwuriza indege mu mahera yiwe amezi kuko ngo atanu agoma atera ngo kuko agoma atera induru kuri ofisi, oya bamwurije indege ntaco n'amezi atanu bazomukurira itike ni ukwezi kumwe canke amezi abiri amezi atatu bazobamuhemba kandi azatera ataha kwa Peter hajya ku biro niyazi iwawe ntaco Peter azoba batsinze wewe uzoca ucomoka n'abana n'umugore wawe muce mugenda hajya kuri kiriya kigo muce mwinjirayo muce muryamaho ucuvuga ati je nari ideni mu kurungika umugore wanje ntiyasa akazi yarakoze neza akoze amezi atanu mm, hanyuma mm, Peter acaguhemba mugabo nibaca yego, bitahira bizoba biheze yego, bizoba biheze nashaka murakoze vrema, n'umugore wawe ntiyasa akazi kandi aragashoboye urumva amezi atanu ariko bo bamwurije kubera ariko arishyuza kandi kwishyuza birarekuwe gusa nakubwiye yego, umubwire ntahagarike akazi eh, sinoguhanura ngo uhagarike nda- akazi unamwumvishe neza ahagarika abandanye akazi kugira ngo muze muronke ico ndamubwira, muzovuga kuko muhagarika akazi baraza gufata nyene ko yagumutse yasa akazi kandi baraza guheraho baronka aho bamukura nakore eh, mm, Peter ntazovuga ngo mwararose amahera atayo mwarose ni ukuri amafaranga yose bahemba ikigo gikorana na mm, Fayede amafaranga yose azoza wowe gusa ugume wishyuza muga amafaranga azoza yose yego, nta ngorane awa murakoze reka nanje ce ndamurondera ndakimubwire nihaza umuntu uzenya umukatoma ndamubwira ati wowe uragenda ati je bamfashe iki, inzira yo kuja nzokwereka inzira yo kuja muri ministere ugenda ukiripotinge werekana ko umugore wawe yego, yarungitsweyo mu mategeko ariko arakora muga adahembwa bicare bakizi nzokwereka n'ahandi uzoca mm, ku buryo nibagera nibavuga ngo iki bazogufasha amafaranga umugore wawe mugabo ivyo byose bizokunda mu gihe agumye akora yego, sawa sawa murakoze cyane imana ibahezagire, ukirigiro ryiza yatwese imana ibaha umugisha murakoze cyane, murakoze yego, nawe yego ni- mm. Nshuti zanje mwakoze ko rero mwakurikiye kino kiganiro nta byinshi ngomba kubabwira ariko mwumvise ko uyu mushinga ntahe yariko abaza ibijanye n'umukenyezi wiwe avuga ati yamaze umwaka urenga oya murantunga amezi atanu ariko arakora hanyuma nararonka amafaranga agasaba yuko umufasha wiwe yohembwa hanyuma ibintu bikagenda neza Eh, hamwe bamwe bavuga ngo baca banyarukira ngo kwa Daniyeli ngo kubarega ubu ntaje kubarega ariko aratabaza
umwaka wose urashobora guhera adahembwe, uyu haheze amezi 5 adahembwe, hariho n'uwamaze uwarinze ataha adahembwe yahembwe yatashe kandi yahembwe yose. Niyo mpamvu mbwiye n'uyu uti amafaranga yawe bazoyaguha yose n'ukuri, umugore wawe umubwira aguma akora. N'ejo bundi ugiye muri Arabiya n'ibi bigo amafaranga bahinduye amafaranga ngo ashikira muri ibi bigo vyabo, kuko ni business. Wewe bataguhembye uraguma ukora, hanyuma ugume ubwira umugabo wawe yandika aripotinga, muzoze musanga inbox ndabereka aho mubarega, ku buryo bagize ngo barazwira ibi bigo bazovyugara kandi n'amafaranga bayasubize, kuko urumva ibi bintu bakora n'amafuti leta ntabyizi kandi leta ntibishigikiye. Hari uwaje ngaha mu kiganiro ambwira ngo ndavugira leta, je ndi umuvugizi wa leta, ariko aya mafuti sishobora kuyashiramwo leta kuko leta itanga lisanse gusa, uruhusha kuri bano bantu basafirisha. Rero abasafirisha bashobora gukora nabi kandi leta yabahaye uruhusha kugira ngo bakore neza. Ivyo bakora sivyo baba baremereye leta. Niyo mpamvu binoroha ko leta ibabwira ati none bya bindi twabahera uruhusha nivyo mwakoze. Umuntu ashobora kumara amezi 5 atarahembwa, ni muhembe. Umuntu aragwara ntavuzwe, ni mumuvuze, ko yapfuye ni mumurihe. Nuko bigenda. Ubu Aline yarapfuye yaciye muri Elfayede base kumuvuza, na se yajanye miliyoni nyinshi kumusaba kugira ngo bamurungikire base kumumuha. Ubu nawe yaruguruye dosi, ndababwire ko yuguruye dosi, urubanza ruri mu butungane. N'abandi mwese mubura abantu zamugenda mwitware, abahora n'ibyago mwitware, bazobariha. Amategeko mu Burundi ariho, nubwo hariho ibigwaro usanga bitakurikiza kubera ko abajya ibiturire, mugabo amategeko apanze neza. Iyo uhuye n'abacamanza batomoye n'ukuri barubahiriza ibintu nk'ibi, baravyumva, ni ibintu vyumvikana. Rero ntimuze vuge ngo nimwitwara, oya, ntimuze mwagirize ntabacira urubanza mutitwaye, muze mwitware murabe ko batatunganiriza, noneho bazobatunganiriza. Ibi ni ibintu vyumvikana. Rero murakoze, ndabashimiye, mugire ibihe byiza. Uyu muntu tuzogumana ko mpaka uwo muvyeyi yahembwe, niyahembwa tuzoshimira Peter.